yo, mi gente, ¿cómo estamos? Bienvenidos a Con Z de Fútbol, yo soy Z, bienvenidos a mi canal, este canal para fútbol fiferos y fútbol fiferas, y bienvenidos a esta Heroes Review, ¿vale? En la que vamos a hablar del señor Hurricane, Huracán, en inglés, que es un auténtico crack, jugador revelación, jugador, mejor jugador joven de la Premier League, y de Eden Hazard, nombrado el Player of the Year, o Poti, ¿no? O Hero también, en esta versión moradita en el FIFA, jugador del año en la Premier. Habéis visto imágenes suyas antes de la vida real, y vamos a ver un poco cómo son en el FIFA. También he de deciros algo importante: me ha dado sida la Play, ¿vale? No me gusta jugar a FIFA en la Play, sois héroes los que jugáis en Play para mí. Sé que va por barrios, que hay gente que me ha dicho que le va mucho mejor que en Xbox, no es mi caso, y entre esto y que creo que os merecéis un sorteo, voy a sortear esta cuenta con estos dos cracks y con muchos otros: Lewandowski, Müller, Götze, yo que sé, Diego If, ¿vale? Luego os pondré una captura de todo lo que hay en la cuenta, ¿vale? La voy a sortear. Simplemente tenéis que cumplir tres requisitos fáciles y sencillos que muchos seguro ya los cumplís. Este es darle al like a este vídeo, tiene que llegar el vídeo a 500 likes, ¿vale? Seguirme en Twitter, dar un retweet a un tweet que voy a dar y ya está, ¿vale? Que lo pondré abajo en la descripción. Con solo estas tres cosas: primero, que llegue el vídeo a 500 likes, que será cuando haga el sorteo; segundo, que me sigáis en Twitter; y tercero, que estéis suscritos al canal, por supuesto, ¿vale? Y le deis me gusta al vídeo, pues vais a poder optar al sorteo de estos pedazos de cracks en PlayStation, ojo, la cuenta de Play. Así que nada, chicos, sin más dilación, vamos a ver cómo se portan estos chavales en FIFA. Vamos a ver primero sus stats, luego el equipo en el que los he metido y luego los goles. Hasta ahora. Bueno, gente, pues ahí tenéis las stats in-game del señor Hazard. Fijaos, posición ataque 88, visión 91, aceleración 93, agilidad 95, equilibrio 92, control de balón 91, regate 95, definición 87, precisión de falta 83, penalti 90, pase corto 92, pase de potencia de tiro, perdón, 82. Ahí tenéis pie malo 4, 4 señas en filigranas, un auténtico pedazo de bestia, es un auténtico crack. Me ha dado una sensación buenísima en los regates, ¿vale? Y tenéis centella, regateador, acróbata, delantero, matador, delantero completo, tiro de calidad, y clase. Una auténtica bestia, de verdad, que para la gente que regate y demás, es una maravilla. Vamos a ver ahora con las de Harry Kane. Ahí le tenéis, destacable, posición de ataque, visión, equilibrio, salto, resistencia, fuerza. Bueno, podría tener más, pero debido a ese 78, ya que es un tío bastante alto y bastante grande, ¿vale? Pues se nota bastante. Control de balón 84, efecto 82, definición 85, tiene una definición letal, yo le pondría más, incluso un 90, precisión de cabeza 88, tiro lejano 86, long shot brutales, penaltis, potencia de tiro 92, pase corto, 3 en pie malo, que yo le pondría 4, y filigranas 3, que eso sí que le criba, es un poco una putada, ¿vale? Las cosas como son, hay que ser sinceros, pero bueno, ratón de área, tirador lejano, tiro de calidad, y la verdad que un delantero que me ha gustado bastante, aunque lo he puesto como MCO y ha sido donde mejor me ha rendido. Vamos ahora con el equipo y os doy mis impresiones. Bueno, Peñita, pues ahí tenéis el equipo donde he colocado estos cracks. Portero Lloris, un porterazo, defensa al completo francesa con Conco, Varane, Kocien, Niap y Clichy. Todocampistas en el centro del campo como el señor Ramírez y el señor Pogba. Por la derecha, Candreva. En el centro, Sturridge, que tiene el imperfecto a ser de la misma nacionalidad de liga que Harry Kane. Harry Kane de MCO, que es donde más me ha rendido, sin duda. Lo probé delantero centro, pero mucho mejor de MCO. Y Eden Hazard. Vamos con los dos jugadores a los que nos vamos a ceñir porque es de ellos la review, estos héroes, ¿vale? Harry Kane, mejor jugador joven de la liga inglesa. Tremendo en el MCO, para mi gusto. Un long shot brutal, una manera de pegar la pelota tremenda con las dos piernas. Tiene tres en pierna mala, pero yo diría que son cuatro. Lo único que le criba un poco es el tema de la velocidad. No es un tío rápido, no busquéis corretear con él. Sí que es cierto que tiene un físico tremendo y eso le da mucha ayuda a la hora de poder definir, una definición brutal, y le mata un poco también en las tres de filigranas. Es una especie de Ibrahimovic, pero en barato y en tosco, digamos, ¿vale? Pero, y con menos calidad, evidentemente, pero la diferencia de precio es brutal. Entonces, para mí merece la pena Kane y Hero, si lo podéis tener y queréis probarlo, os lo recomiendo. Eden Hazard, no creo que valga la pena pagar mucho más que la versión normal, porque la versión normal es muy bruta ya, pero esta sin duda es un pelín más bruta todavía. Son dos puntos de diferencia lo que tiene, y la verdad que es un jugador que me ha encantado, súper rápido, un regate tremendo, eléctrico, y una pegada al balón, pues brutal. La rematada y el gol, como dirían Arian y compañía, ¿no? Y la verdad que merece la pena si te toca, pero yo creo que comprarlo no salga a cuenta. Así que nada, mi gente, ahora voy a dejar con unos goles, pero antes os recuerdo que esta cuenta la voy a sortear, es una cuenta de PlayStation 4, con lo cual simplemente tenéis que cumplir varios requisitos, estar suscritos al canal, seguirme en Twitter, dar retweet a un tweet que voy a poner abajo en la descripción y que este vídeo llegue a 500 likes. Si se cumple todo esto, la sortearé y algún suertudo o suertuda tendrá estos pedazos de cracks y muchos más en su consola. Así que nada, mi gente, ya sabéis, apretar ahí el botón de like a tope, suscribiros si no estáis suscritos, porque Rebeca Linares se suscribiría, y os dejo con los goles. Chao, chao, chao.
I can't play with no minas. Si puedes caminar y la no pueden parar. Sabemos sobre la virus y todo como el sushi. Vuelvo al panorama, yo le llame lo que sí, sí. Hago filigranas a la fat police. Sí, sí, sí. Copa rubra y mi demonio no me di. Suena sin sax, soy sexy. Entierro entre paréntesis, tu tesis y bye bye. Vivo por ello, no quiero motivo. Mundo de agobia. Tiro de mi odio, guara guara coloquio. Rápido motivo de debito, sigue creciendo su puta apetito. Crecer como mito, por nada está quieto. Que tengan ojito con todo su chito. No busco un grito, ni quiero tu crédito. Doy la vuelta a la moneda como tu mural ético. Lloran, sueñan y escapan. A base de Ricky Brayo, duro entre cero estar. Todo toca subirse a las tejas y ya toca paco. Huele, huele, es que solo dan penas y fue la vespa. Pero ya nada se respeta y remueve la cintura con la ayuda de la music. Unos me vendan si quieren ser algo más crazy. No, no hay nada más útil que aquella versión de party en la que todos buscan reading pasando Pirelli a rally. Boom, boom, clack, fuck you, malafaca. Saben que no es bueno, pero todo nos mata. Dime tu meta, si me andan traviatas. Si nota macarra de vaca, rapi de guerra. Echo la cuenta en mi cabeza, mi grieta. El perfume de coco no te hace más coqueta. Chuparas bote entre botes que aprietan. No, no vale la pena esa muñeca de gel. Y papá con la de Lomi, si fue homie. Fuck you lady, baby, bi, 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 bye, bye. So bini, pa, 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 pa. Ay, bye. Soy tu pila de litio, no me muevo por beneficios. El sparring que te arrinconó, el colono que llegó a tus tierras y te destronó. Truenos fríos como la maza de Thor, sientes el temblor, limpias tu sudor. Sientes esta base como un hilo conductor. Baila con mis garras, serás la víctima de este predador. Ni retirada, ni rendición. Tú eres un capullo, nosotros somos la flor. El pigmento que te da color, sientes la presión de esta maquinaria. Somos el vapor, somos el vapor, somos el vapor, somos el vapor. Engranajes para mover tu cuerpo, órdenes que ignora tu cerebro. Oxígeno en sus músculos tercos, apestas por dentro como el estiércol. Puede contener algo de vida, pero tú estás muerto. Serás el barco que zozobro y no llegó a buen puerto. Timonel sin argumento, te faltan vitaminas. Comete mis rimas, será tu alimento. Letras tatuadas en mi piel como memento. Mi flow se pega con la base como Capuletos y Montescos. Y si no te lo dijeron tus amigos antes, ¡ja! Deja de escribir tus textos, son dantescos. Pueden, pues que no puedan, fuerte más. Quieren y más quisieran dominar la capital. Ni giran cuellos, ni parten escenarios. Nulo, no oportuno, túmulo disorbital. Pueden, pues que no puedan, no fuerte más. Quieren y más quisieran dominar la capital. Ni giran cuellos, ni parten escenarios. Nulo, no oportuno, túmulo disorbital. Parte de este cuento, comento el resto. Pulido y jodido en este podrido infierno. Lo pulo sin ningún modelo, como ninguno. Empieza el número más húmedo, estupendo, suena oscuro. No somos títeres ni débiles, incrédulo con este fenómeno, hipnotizando sin péndulo, manteniendo mi mantel con comida en invierno y conversando con la dueña de la llave de mi infierno. Mírala, fíchala, subiendo hacia arriba, somos víboras, no digas nada, pido tus amígdalas. La vista atrás, para frente y con salida, sin revista, sin sentido jamás en la puta vida. Fluye como la marea que arrastra este paso, gasto las estafas de subastas. Y si tú cantas a este le basta y no da basto, siéndole infiel a las circunstancias. Pueden, pues que no puedan, no fuercen más. Quieren y más quisieran dominar la capital. Ni giran cuellos, ni parten escenarios. Rulo un oportuno túmulo desorbital. Pueden, pues que no puedan, no fuercen más. Quieren y más quisieran dominar la capital. Ni giran cuellos, ni parten escenarios. Rulo un oportuno túmulo desorbital. Escribo y lo derrito, no hay misterio. Traigo dinamita al micro, ritmo te falta el criterio. Vas con el rostro serio, mirada de Cassius Clay. Juego con tu tiempo como el retrato de Dorian Gray. Y así me va, si te va, así que enciende. Importa más la calidad o la habilidad del que vende. Si me va y no se prende, me dan asco. Van de profundos y se ahogan en su propio charco. Se defienden, vetadme. Vengo como un X-Men desde las calles de Madrid a Harlem. Digo la verdad y no me entienden, matadme. No busco la fama y si la gloria por hacerlo grande. Si es la vida del junkie campeón, ya no me alegro por nada, soy la tormenta y su ciclón, John. Y así me va, puta, empuño el cañón. Sigue
celebrando el ascenso de división. Pueden, pues que no puedan, no fuercen más. Quieren y más quisieran dominar la capital. Ni giran cuellos, ni parten escenarios. Lulo no oportuno, túmulo desorbital. Pueden, pues que no puedan, no fuercen más. Quieren y más quisieran dominar la capital. Ni giran cuellos, ni parten escenarios. Lulo no oportuno, túmulo desorbital. La generación que de política no entiende nada. ¿Qué más da? La ayudarán los trucos del GTA. Mírala y mírame, ¿crees que conjuntamos, eh? Mi sueño es tener suerte y el suyo aspirar a un DT. Métete, si crees que de verdad vas a poder, no vengas para joder y hacer al rap retroceder. No hay tiempo para pensar en cómo, cuánto, tanto y quién. Me conformo sabiendo que cuento conmigo al 100%. Parece indignante que se olvida Vigel y que digas que putas del top ten son la creme de la creme. No creo que alguna vez me oigas decir ello, mamen, porque yo vivo en Madrid y me crea un carabanchel, men.